Амш цәгьақәа раан акәыршыу ӷәӷәала ианлеилак, Ҷанба имҩаду аҿы инхо ауааԥсыра аӡиас Басла аԥырхага ду рнаҭоит. Уи аҳәаақәа ирҭыҵны ауааԥсыра рыҩнқәа ирыҵалоит. Изныкымкәагьы уи аӡыршьҭра дрыцқьахьеит, аха илыҵшәаданы иааиуан. Сынтәа Аҟәа ақалақь ахадара ирыӡбеит аӡиас аҳәаа дырҭбаарц, абар мчыбжьык ҵуеит араҟа аусурақәа ирылагеижьҭеи. Уи азы ақалақь биуџьет аҟынтәи иазоужьын 6 миллионк аԥара. Аусурақәа еихшоуп хыхәҭакны, актәи аӡиаси амшыни ахьеилало арыцқьара, аҩбатәи уи аҳәаақәа арҭбаара, ахԥатәи аӡиас аҵа арыцқьара. Сам фронт работы разделён на три этапа. Первый этап — это расчистка устья реки, где сама речка встречается с морем. Мы его практически завершили. Второй этап — это расчистка от Красного моста до Белого. И третий этап — это от пожарной части до Белого моста. Ну, сам фронт работ очень большой, сам грунт тяжёлый, местами техника застревает. Ну, я думаю, что мы справимся. Аӡиас Баслаҟны иазгәаҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы хдыркәшароуп мызкы иалагӡаны, уи азы иаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы, еиқәшәоуп техникатә маругала. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.